Sarap. Alam na alam. Sarap, Gar. Sarap kasi maghigop ng sabaw, lamig kasi. Siyempre. Masarap pa ako, no? Luto. Manyaman, eh. Sarap. Tapos yung ito. Kompleto na. Cheers. Cheers. Ito pa, oh. TikTok pa more. Boy. May para lumbay ka Stress na yan, boy. Stress na yan. Stress na yan. Yan, eh. Lamig na lamig. Lamig na lamig yan. Ang lola mo, di talaga titigil hanggat ni ano. Ha? Ginawa ka pang chan background. Ito na yung okra. Oh. Yan, paborito ng niluto. Nilagang ganyan. Tapos may luto din kami dyan sa kapitbahay. Mangingi kami. Yan. Dahil pa isda, lulutuin. Ingat po sa pagpunta. Ayan, paluto na. Guys, hi! Hi! Paluto na, so hintayin na lang natin.